Namaskar and I welcome all of you to my YouTube channel. Students, today I am going to solve two numerical problems from NSLAT Physical Science 2025 question paper. So the first question is the value of Landy Z factor for the term 2s half is option A 1, option B 2, option C 2 by 3 and option D 4 by 3. So here the correct answer is option B. Now let me explain how option B is the correct answer. So ইয়াৰ কাৰণে আমি কিছুমান কথা জানি ল'ব লাগিব। এটো মই লিখি লৈছো। ফাৰ্স্ট হৈছে the spectroscopic term symbol. So spectroscopic term এটাক আমি এনে ধৰণে লিখো twice s plus 1 L capital Z. So ইয়াত যেটো twice s plus 1 আছে এটোকে কয় spin multiplicity. আৰু ইয়াত যেটো s আছে এটো কব spin quantum number. ইয়াত যেটো z আছে হেতু কয় total angular momentum quantum number. ঠিক আছে আৰু ইয়াত যেটো l আছে এটো কয় term value symbol. আৰু এই টার্ম ভ্যালু সিম্বলত কি হ'ব পাৰে s হ'ব পাৰে p হ'ব পাৰে d হ'ব পাৰে f হ'ব পাৰে এটসেট্ৰা যদিহে s হয় তেতিয়া l ৰ ভ্যালুটো হ'ব l মানে ইয়াত বুজাইছে অৰবিটেল অ্যাঙ্গুলাৰ মোমেন্টাম কোয়ান্টাম নাম্বার. সো l ৰ ভ্যালুটো হ'ব 0. যদিহে p থাকে তেতিয়া l ৰ ভ্যালুটো হ'ব 1. যদি d থাকে তেতিয়া l ৰ ভ্যালুটো হ'ব 2 আৰু যদি f থাকে তেতিয়া l means অৰবিটেল অ্যাঙ্গুলার মোমেন্টাম কোয়ান্টাম নাম্বার ভ্যালুটো হ'ব 3. আৰু কিছুমান বুকত তোমালকে ইয়াত n সিম্বল এটাও দেখিব পাৰা আৰু ইয়াকে কয় প্ৰিন্সিপাল কোয়ান্টাম নাম্বার. সো আমাক যেটো সিম্বল দিছে ইয়াৰ পৰা আমি এই ভ্যালু কিটা উলিয়াই লওঁ হা. সো আমাক দিছে 2s half. সো ইয়াৰ স্পিন মাল্টিপ্লিসিটি টো হল 2. সো twice s plus 1 equal to this 2. So here पर हमें spin quantum number that means s of value to पाम 1 by 2. Next यात আছে s যদি s থাকে তেতিয়া l of value to होगा 0. L means orbital angular momentum quantum number. Next यात z so यात z value আছে 2 or half. Z equal to half. Next, Landy Z factor formula to use karo. We know the mathematical expression for Landy Z factor is z equal to 1 plus z into z plus 1 plus s into s plus 1 minus l into l plus 1 divided by 2 into z plus 1. So 1 plus z total angular quantum number half আছে. So half into half plus 1 means 3 by 2 plus s of value to আছে half. So half into half plus 1 means 3 by 2. Next minus l into l plus 1. So here l মানে আমাক কি আছিল orbital angular momentum quantum number ইয়াৰ ভ্যালু হল 0. 0 into something সদায় 0 divided by 2 into
z into z plus 1, z whole half, z plus 1 3/2. So ইয়াত numerator আৰু denominator same আছে, cancel যাব, গতিকে কি হ'ব 1 plus 1. So 1 plus 1 equal to 2. So আমি পালো যে the Landis G factor for the term 2s half is 2. So the correct answer is option B. ঠিক আছে? Next question number 2. First let me read the question. Nearest neighbor distance in sodium crystal is 1.83 angstrom. Density of electrons in sodium crystal is option A 2.12 into 10 to the power 29 per meter cube. Option B 5.3 into 10 to the power 29 per meter cube. Option C 3.3 into 10 to the power 29 per meter cube. Option D 6.3 into 10 to the power 29 per meter cube. So ইয়াত correct answer to হৈছে option A. অলপ মই explain কৰি দিছো. So ইয়াৰ কাৰণে প্ৰথমতে জানিব লাগিব কিছুমান informations regarding sodium crystal. মনত ৰাখিবা sodium crystal has BCC structure. আৰু for BCC structure the relationship between nearest neighbor distance and lattice parameter is given by D equal to root over 3 divided by 2 into A, and density of electrons is given by N effective divided by A cube. N effective means effective number of atoms per unit cell, and A is the lattice parameter. Effective number of atoms per unit cell for BCC structure is 2. ঠিক আছে? So ইয়াৰ পৰা আমি Ne, that means density of electrons উলিয়াব পাৰিম. So অলপ লিখি দিছো. Solution. Sodium crystal has BCC structure, and for BCC structure the relationship between nearest neighbor distance and lattice parameter is given by D equal to root over 3 divided by 2A. So আমাৰ ইয়াত দিয়া আছে D value to 1.83 angstrom. So ইয়াৰ পৰা আমি A value উলিয়াই ল'ব পাৰিম. So therefore lattice parameter A will be equal to 2 divided by root over 3 into D. D means 1.83 angstrom. এটো যদি আমি simplify কৰো তেতিয়া আমি পাম lattice parameter A is equal to 2.11 into 10 to the power minus 10 meter. Now density of electrons in sodium crystal will be Ne is equal to N effective divided by A cube. So ইয়াত N effective value hobo 2 for BCC structure. So N effective mane ki koislo effective number of atoms per unit cell, and for BCC structure N effective is 2. So a value ta ami put koru 2 divided by A cube. So A value whole 2.11 into 10 to the power minus 10 whole cube. So after simplification ami pam 2.12 into 10 to the power 29
per meter cube. So correct answer is option A. ঠিক আছে।